Allora soa. In loatra mo rasoa hantsona marendreng to. Lumlumuni alarma kro hantsona we. Mamahol tragno araiky, tanindrazagna araiky. Zaro tegna tsy mavita amiraha tanato ye, mbola fiarahagn'olo fa magnatozy izy. Tsy fampiadanagna fa famonoagna. Za bok tsy hagnano romantique nazany. Ino mo dikan'izany? Ya fa magnanjany fivolagnako na ambony fandriagna, tsisy romantique matinazany. Zany mampibola aminaha romantique zany. Ary raha ambariko anazy zao hoe ino mo antony mampagnantso anahy? Ino mampagnantso anahy? iPhone lefaka. Magnasahy zah maty. Titifitifaky be nagnako tankilana. Zah zindi vavanga iPhone aminao. Na telefone na tsy iPhone. Jali nahakat magnania tany. Kenan divangana ko iPhone. Sana na regny lazany tam Facebook mila 15 millions hagnaniko ana. Raha ambariko anahy tsy magneva sorana zany mipitraha tsara ampitany misy anao. Zah to tsy mpamboly vola, tsy mpagnovo vola tsy hatry. Manka lefa kologno maty anao. Vangvango tefaky de. Ino mo divangana ko iPhone amina? Pose na zindi vavanga iPhone. Na rimba nah magnani. Tsy spotaka. Rimba vato. Sana ivanga zany amina. Kalefaka zah matinao. Rimba nah fotaka zio. Zah kutura zua tsy maty. Zah tsy divavanga iPhone aminao. Mivangana na. Andrasoko fianakaviagna na jiaby mazo iPhone zay vona videra ko iPhone. Na farany. Zah zany tsovina marendreng man tegna ambariko anazy andrasao. Hanso maty marendreng tsy manam-pahivitagna io. iPhone zany raha divangy tapah telefone afaka misaraka kone. Azo mandeha mitany misy zah anako mal iPhone zany raha volagnana aminaha. Lefaka anao i. Zah tsy ndivavanga iPhone amina. Nagnano ko tefany kizatroko fô. Magneva tefa maso matinao. Anazy mandeha mitany misy zah gadrako na sitragno anaha manomboka toato. Zah ndeha fikty zah toato. Fikty zah. iPhone zany raha ndivangiko aminao na telefone na tsy iPhone. Anandro ko mila motoro lafoza ora revangeko amina.